Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Uno munsi turi muri komine Ngozi, neza neza ahantu bita kuri stade Muremera, aho twagendeye umushinga ntahe twabonye afise icuma cyo gucuraranga, ariko aracuraranga agenda yambaye. Reka twumve ivyo atuyagira. Amahoro y'Imana kuri wewe mushinga. Yego, amahoro cyane. Mumeze neza? Yego. Yego, ndababona cyane. Yego. Jewe ndi umukozi wo kuri televiziyo ku Gasaka Web TV. Niwe yatugendeye uno munsi, nitwa Prosper. Yego, namwe ko ndabasanze ngaha mumeze neza, mwoba nitwa bande, musanzwe muba hehe? Yego, nitwa Habyarimana Kadafi. Yego. Nkaba mbanga mu Gahwazi hepfo mu Burengo gatoyi, ariko imirimo yo kuririmba nkaba nsanzwe ndayikorera ngaha nyine mu Musanze kuri permanence ya komine. Yego, aha nyine ku Muremera. Ah, neza cyane. Muvuze ngo nitwa Kadafi. Kadafi. Kadafi niryo zina ryawe nyene canke n'agatazirano? Jewe abavyeyi bari banyise Habyarimana Mertus. Ico gihe rero nta sinari mfise idini, nkama ndabaho ndaba mu mizirima, maze kuba mu mizirima bisaba guhindura izina, ca nitwa Kadafi. Ngiye rero kwa kurondera vya karangamuntu n'ibindi, Kadafi niyo ryabandanije, ubu niryo zina rigezweho bazi cane ku bwinshi. Ah, neza cyane, birumvikana. Nari nzi ngo niko akazina baba basanzwe babatazira nyine, mugaho ntisawa, birumvikana. Hanyuma tuje turabona, mbona mufise icuma ntazi, mbona mwacyambaye, sinzi ko ari icuraranga, sinzi ko ari ni ijambo rimwe, sinzi n'ikintu na kimwe gikora mugongo rimwe ngo kiratangaje. Mugongo kiravye ndabona umengo coba kimeze nk'inanga zimwe bavuza piano mw'isengero, kuko ngaho ndaharavye umengo niko mbona, mugabo nanje ntavyo nzi. None ka Kadafi, iki cyuma mufise ngaha bacita gute, gikora iki, ni iki mw'ijambo rimwe? Yego, ngo iyi ni accordéon. Accordéon ni ibicurarangisho vyabayeho uhereye kuva kera, vyazanwe n'abazungu. Abazungu baraza barabishira mu rwaruka muri pionniers, bavyigisha no kuvuza mu masengero. Urabona abazungu nibo batanguye kuza bagirongoye amashengero ya katolike. Mu kuvuza rero bakoresha ibinyene bakavyita inanga, kenshi bakunda kuvuga ko ari inanga, ariko izina ni accordéon. Ah, neza cyane, birumvikana, yitwa accordéon. Nanjye ndabona umengo yari itangaje kuko ntari bwabona. None Kadafi, ko mbona mugifise nk'uku, urabona ndinze ndakibona mugifise gutya, nuko mwebwe murabakisiguriye murakizi. Mubu ntakubajije izina ryawe, nkakubaza gusa ati wewe Kadafi sinkuzi, urinde? Nk'ubu nyine woco umbwira ukoresheje kino cyuma cyawe, ukambwira ati kugira numve n'iki cyuma cyawe uba uriwe, ntacamenye uba uriwe. Nkababivuze. Nshatse kuvuga nk'ubu ugaca ukivuza gusa kugira ngo ubanze umbwire yuko umuririmbyi, nkumve yuko cyoba gikora mu kuririmba cyangwa Kirakora mu kuririmba. Yego, urabona. Vuza, vuza twumve. Vuza, kiravuga none fyonde rimwe, fyonde cyangwa. Ah, mugize neza cyane. Yego. None jewe sindabibona neza, ndabona uriko uravuza hariya wakozeko, kandi no ngaha wakozeko, wakweze wasubiye, sinzi ko nabyo nukwega ntabishobora, ariko ntacyo buke buke turabanza kubitubarira. Yego. None Kadafi, ko mbona urinda gukwega hariya ugakwega naho ugakwega, hanyuma ugakorako, bigenda gute kugira amajwi asohoke, ko ntabona ahantu amajwi umenga yosohokera? Mbo accordéon ukuntu ikora, mu bisanzwe irafitaniye isano n'umuntu. Ukubona nkwega, nkweze ni nk'uko umuntu ahema. Iyo umuntu ariko arahema rero amahaha aratanga impwemu. Aha naho ubona ikwaguka aha mu mpapuro, aho ubona ikweguka ni nk'uko amahaha aba apurije. Aha naho fyonda ngaha ukumva iravuze, ni ukuvuga ibuto imwe imwe ifise umunwa wayo. Aha iyo fyonze rero nkafyonda ni nk'uko mba nasamye. Iyo isohoye impwemu, impwemu zisohokera ino nyene. Uko fyonze, impwemu ziri ino, aha ni nko mu nda indani, zica zisohokera ino. Igaca ibona kuvuga. Ni ukuvuga ikivugira ngaha nyene aha mu Ivugira aha nyene. Neza. Tujya umuntu ahemera mu nda, mugabo akavugira mu kanwa. Ndumva ashaka irafise ubuhanga bukaze. None Kadafi, mwavuze ngo ni accordéon, kandi mu kuyivuza ukoresha intoke zibiri hariya no ngaha. None ngaha hakora iki, aha naho naho iki? Kumenga hose urahakoresha, hariya naho iki, aha naho naho iki? Mbo aha ndahakoresha mu kuvuza amajambo agize indirimbo. Aha naho urumva yuko hagomata ahashiramo amabaze kugira ngo ijwi ryaguke, hashi habamo n'ikintu c'umuziki gituma indirimbo ikigira akanovera. None Kadafi, banza uducishirize ko nk'akantu, naho wokoze naho kuba ku segonde canke bivana naho ku munota umwe canke imisegonde 30 yonyene, nk'akaririmbo kamwe ukore ngaha ngaha ukore ngo twumve. Mbo ego, reka ndabashishirize ko akaririmbo kamwe mu ndirimbo noba narakoze. Murantunga mukigera ngaha, urumva mwe mwakoze ntari igihe je ntayizi, muba mufise nk'akandi karirimbo mwoshobora kuvuza, akandi karirimbo noshobora kumenya nkumva utanaririmbye kubyo nshaka kumva jewe akariho. Mbo kubw'ivyo rero ndashobora guca nakuvugiriza akaririmbo, si nziza no kukaririmba, ukumva gusa ukuntu kavuga, uca wumva akariko. Hariho akaririmbo katureze kw'ishure, kakagenda kadukosora, kaduha indero. Ako karirimbo ndashobora kukavuza ukakumva, kadukundisha ishure. Neza cyane. Yego. Kadafi, ndumva umuntu w'umuhinga arenze n'ukuri kw'iki cyuma cy'iwawe. None Kadafi, ego ndabona uraririmba, uririmbye akaririmbo dusanzwe tuzi twese duciye twumva. None wowe ino accordéon yawe usanzwe uyikoresha mu kuririmba, usanzwe uri umuririmbyi, urayikoresha mu kuririmba indirimbo za rwawe n'izindi z'abantu nk'uko tugiriye, wotubwira mu majambo make icyo usanzwe uyikoresha ino accordéon yawe? Iyi accordéon nsanzwe ndayikoresha mu kuvuza indirimbo, na cyane cyane indirimbo tuba dusanzwe twakoze zishasha, nko ku munsi mu minsi mikuru barakunze kuza batukurikirana cyane. Hariho indirimbo nyinshi nagiye ndavuza zaciye kuri RTNB, kuri radiyo na televiziyo by'u Burundi. Indirimbo twazisoreye kwa Nyamugaruka kuri hoteli, izo benshi bagiye barazibona, abandi bazumva, zihari ziriko zirasha ku maradiyo. Itariki imwe y'uku kwezi nyene kwa 12, hariho banke iriko iradutumako kugira ngo tuzebe turiko twugurura aha hepfo haruguru y'isoko. Kw'itariki imwe y'uku kwezi tugiye kwinjiramo, naho niho tuzoba turi, nzoba ndiko ndakoresha iki cuma nyene mw'izo ndirimbo, na cyane cyane dukoza indirimbo zishasha. Iyo mvugije indirimbo abandi baririmbye, kubura kugira ngo bumve iyo ndirimbo ko ndayivuza, kuko accordéon ni ikintu kivuzwa ku buhinga, kuko indirimbo uko yaririmbwe uyivuza kujya nyene, nubwo uyivuza utari ko uraririmba, umuntu akumva indirimbo wavugije iyo ariyo, ukuntu ipanze. Neza cyane. Yego. Kadafi, nko mu ndirimbo imwe mu ziri nyinshi ufise, woducira ku mayange gatoyi gatoyi, jewe nguma musabya imbabazi naho yo isegonde 30 yonyene, woducira ku mayange ukatuvugiriza tukumviriza ubuhinga ukoresha. Na cyane cyane indirimbo ngire nshirako ku ndirimbo noba iwanje, hariho indirimbo isanzwe ihayagiza iradiyo Umuco FM, kuko na cyane cyane hariho benshi baba barakunze kumviriza Umuco FM, indirimbo bakayumva ariko ntibamenye uwayivugije, bivanye n'ukuntu ndi mu kiganiro batakunze guca banyumviraho, bakayumva ku murongo. Hariho indirimbo ihayagiza Umuco FM, reka ndayicisheho gatoya kugira ngo uyumve, n'ejo uyumvise ku Muco FM uze vuga ati uyu yari umuririmbyi Kadafi yayiririmbye. Neza cyane. Cyane gose, je numva ari je nobanza kugukomera amashi, noyagukomera kuko ugize neza ku kintu. Numva umuhinga, uririmba ugacuranga indirimbo yawe tuzi twese, niyo wikoreye. Ijambo rimwe, uri umuririmbyi wo ku rwego rwo hejuru kandi agushyitse. None Kadafi, kwa kino cyuma cyawe usanzwe ukoresha, ndabona n'icyo ubuhinga ukoresha mu bintu byose byose, nubwo wowe wiyumviye ucukorera n'akaririmbo nyene. None we nk'ubu urabona ko kikore ucicarika ngaho uri wenyene, uri nta wundi muntu muri kumwe agikorako, kandi urazi ko turera tuvuga duti ejo ntituze twibagire iby'akaranga ka kera, ibyo twakoresha kera, nka burya bavuze imiduri, bakavuza utuntu twose. None nawe wowe uriko urategura kwigisha uwundi muntu azogusigaranira iryo ragi ryawe, canke hariho uwundi muntu ayizi, canke woba ufata kugira umuntu aze kuyimwigishe? Birashoboka canke ntibishoboka? Bo, birashoboka bivanye no gutegera k'uwo muntu. Nagenda kubwire gatoyi isubiye inyuma. Jewe ntaraza mw'uyu mugwi wa komine, abenshi ntibari bazi ko accordéon ndayizi, ariko accordéon imaze kuboneka, bagerageje kurondera abantu bavuye ku Mwumba ngo baze kwigisha accordéon kuyivuza bavuye muri komine Mwumba. Icyo gihe umuntu ava ku Mwumba byaragoranye cyane ubwire yoboneke ngaha. Maze kuboneka ndayivuza, baratangara. Muri make rero wowe urasa n'aboza wobigisha, uyibigisha nta kibazo na kimwe. Nubigisha, ariko gusa ikibazo baca bahura naco ni uko iyo bamaze kuyambara, batanguye kuvuza, baca bunama bakarabamwo indani, bagaca baruha mu gikanu. Bamaze kuruha mu gikanu, bakumva ibiro bibaye vyinshi. Iyo bagiye kuyikwega, bakumva umenga iragumye, bikabacanga. Abenshi rero bagaca bamenyera kuvuza piyano bavugiriza ku meza. Accordéon ndamuhaye mu minota 2, agaca ashira hasi ngo numva vyase. Oya, birumvikana, urazi umuntu wese akariga ikintu. Uri mwarimu, uraheza ukaguma umuhimiriza, umuhimiriza ati gira uku, gira uku, byose birashoboka. Acaruha kubera aba asanzwe nyine ariko ariga. Hanyuma none Kadafi, nk'uko ubona iri ngaha, usanzwe uyikoresha mu turirimbo duke duke n'utu n'utu, nta kuntu wotegura nk'umugwi canke nka icyo twita nka orchestre, kugira uze uracuraranga nk'uko wumva wacuraranga indirimbo zica ku maradiyo, kuri RTNB? Nta kuntu wogira nk'umugwi kugira umuntu ace asaba nawe mugire umugwi uvuza ukoresheje bino vyuma vya kera, ku buryo mwinjizamwo nk'imiduri ino Indonongo. Indonongo, neza cane, inanga n'ibindi byose mukabyinjizamo, kugira ibyo twahoze dukoresha kera, ibi by'abazungu bitaraza, tubandanye tubiha agaciro? Yego, kubw'ivyo nyene, hariho abacuraranzi bo ku mutumba wa Hina, aho nyene muri zone Mivo. Abo twaragerageje kuvugana kubera barafise imiduri, barafise inanga, kandi na jewe nyene ndafise impano yo kuvuza inanga ijya y'ikirundi. Ndavuza inanga zitandukanye no gukora indirimbo zitandukanye. Abo naragerageje kubabwira ati mwebwe rero nimuze twegeranire hamwe dukore indirimbo irimo imidiho y'ikirundi. Abo rero baracariko baragerageza kurondera ikembe, ikembe ntiraboneka. Ikembe imaze kuboneka, abo nabemere yuko nca ndabegeraniriza hamwe, dukore indirimbo zirimo umudiho w'ikirundi, hama tuzisohore ku maradiyo bakomeze kuzumviriza, kuko iyo turiho tumviriza bariya banyagatara mu ntara ya Kayanza, bava hariya mu Kayanza, kandi natwe dushoboye ngaho i Ngozi iwacu. Ndababwira ati nimuze dukore. Abo rero mu minsi mikeya turatangura nabo, dukorane nabo, dukoreshe ibicurarangisho bitandukanye. Yego. Neza cyane, aho ni naho bizoba ari byiza gusumba, akaranga ka kera ntitukibagire. Kadafi, nabagoye cyane, naje kubaramutsa mutari munyiteze, ariko munkundire ka karirimbo ngo bana b'iwacu, kamwe wari wandirimbye, kugira nanjye ngende basi nkomye n'amashi, ndagufashe no kuririmba, dufate ko dufashe agakrede ka je nawe ubunyene, ukamvugirize muce munkundira, ntacyo ndabasezere ntabarinze kubagora cyane. Muba mukoze. Ariko ntitwarambiwe kuba muri kumwe natwe. Byatunezereje. Ah, neza cyane. Uti rero ndakasubiremo ndakavuze, hama nawe ukome amashyi. Yego, ndanakuririmba nanjye numve nyine yuko twamaze gushinga orchestre, kugira ibyo twavuganye yuko mugiye guhiga abandi dukoresha bya byuma bya kera, kugira akaranga k'iwacu ntituzokibagire. Shaka tugende dutanguye burya. Orchestre tuyitanguriye hanyuma. Yego, n'indirimbo z'Imana zose ndavuza. Nta kibazo. Muri zigezweho, ariko ngira rero mvuze iwe nyene unsavye. N'iyindi wacu yifuza basivuze n'iyindi wumva, nta kibazo, ndagukomera amashyi. Yego, mbo kugira ngo tuce tubihurizako, ushobora kumbwira ishengero usengeramo kugira ngo mvuze indirimbo ihururanye n'ishengero ry'iwanyu, uce nawe uyimbere nanone unayiririmbe uyumva. Yego, n'ishengero irihe? Je ndi mukatolika. Ah, uri umukatolika. Uri umukatolika rero, jewe ndavuza indirimbo zo mu madini atandukanye. Yego, haba mu bakizwa, mu abo bita abaproti, haba mu bakatolika, indirimbo zaho zose ndavuza. Ngira ngerageze rero ndabe iyo mvuza kugira ngo nawe uce uyifashe uyiririmba ko gatoyi, ugende uyumvise ko ukuntu iriko iragenda. Cyane. Twagiye. Gatoya. Ndashobora guhindura gamme muri accompagné basse kugira ngo igende ku murongo, kuko muri accompagné basse ndahindura amajwi kugira ngo ndayikosore neza. Nta kibazo. Kadafi, ndaguhaye amashyi menshi cyane rwose. Ni ukuri uri umuntu w'umuhinga abushitse, kuko urabona uyitoye ku buntu bwawe. Sinari ndanayizi ubwo nagiye wumvise ndi umuhinga ariko tugiye wumva buciye muri Gushika kuri ariko baratera mu mashengero ndavuza. Hari amashengero bamwe bantumye ko nkagenda nkavuza, haba no muri message nari maze igihe ndiko ndavuza. Je ndavuza ahantu hatandukanye rwose, baguma bangirira ku bwinshi. Warabonye ku wa gatanu turi kumwe na Ekofu Gakeceri. Ekofu Gakeceri nayo yama yankeneye mu bijyanye no gufasha abanyeshure mu ndirimbo no kubacurarangira accordéon kugira ngo umuziki wiyongere. Yego. Neza cyane, mugize neza Kadafi. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, uno muhanga Kadafi aratweretse ibintu bitangaje, kuko icyuma kiwe kakoresha nanjye ubwanje cyari cyananiye, sinabona ibyo ari byo, sinari ibyo ari byo. Mugo urabona aradusiguriye, aratwereka, aratuvugiriza, turabona uko bikora, ku buryo duciye mbona yuko kiri muri bya byuma bya kera twakoresha kera, harimo imiduri, harimo indonongo, harimo inanga n'ibindi n'ibindi. Ubu turiko dukoresha ibindi biva hanze, ariko njye ndamaze neza kumva ko ahubwo mbere bino by'iwacu novuga yuko numvise ivyo bifise umuziki ukaze kandi biwutwara neza. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, aha niho tugarukije ikiganiro canje na n'uno mushingantahe Kadafi. Nizera ko nzogaruka sanga twamaze gushinga ino korale yacu dushinze canke ino orchestre yacu dushinze, twaciye tuyikuza tugashyiramo imiduri n'ibindi, ku buryo bijya vyuma vy'iwacu vya kera twakoresha tutazovyibagira. Kadafi, nimusigare amahoro y'Imana. Yego, uraba mugenda amahoro. Turashimye cyane kubona mwatugendeye ngaha kuri stade ya Muremera. Tukaba twifuza yuko ibyo turiko turakora na ntaryo twokwama turiko turabikorana, mukaduha batumire tukabasanga no ku kivi aho muriko muratunganyiriza imirimo yanyu ya misi yose, tukazana ibintu bishasha abenshi batamenyereye. Yego, tukabibashikiriza, muba mugize neza cyane. Na cyane cyane nico nyene ubwo twaba dushaka mwebwe namugenda mudukorere, mutugirire orchestre cyangwa mutugirire akandi kantu k'ivyuma bino vya kera vyonyene, apana tutarinze kuzana vya bindi turinda kugira tugira twumve ko na kera abazungu bataratuzanira ibi bishasha twari dusanzwe ducuraranga, twari dusanzwe turyoherwa dukoresheje ibyo dusanzwe twikoreye twebwe nyene. Hanyuma musigare amahoro. Ego, murakoze. Namwe murakoze cyane.